Governu liuhusi Ministériu Interiór daudaun ne'e hala'o ona konstrusaun postu foun ba Unidade Patrullamentu Fronteira, UPF, iha liña fronteira, atu nune'e sira bele hala'o patrullamentu ho vijilánsia ho di'ak. Ne'e mak ohin sira husu ne'e, agora daudaun ne'e ita tama prosesu buka bee hela. Ita tama tiha ona prosesu konstrusaun postu foun ne'e, i balu sei hein hela instalasaun bee, instalasaun ahi, instalasaun internet, para ita atu instala ekipamentu sensitivu ne'ebé maka ita atu koloka iha fronteiras, para atu ajuda halo patrullamentu, atu ajuda ita-nia polísia sira ba atu halo vijilánsia ne'ebé mak di'ak. Ida-ne'e mak ita, tanba fronteiras ita liga ho ida-ne'ebá. Entaun oinsá ita, primeiru, ita taka ita-nia fronteiras para ema labele tama arbiru. I segundu, ita entrada i saída, tama sai ita-nia porta, porta entrada, ita-nia odamatan tama ne'e mós, ita tenke jere ho di'ak. Para ita tenke haree duni katak filtru di'ak, para ida ne'ebé mai ne'e, mai intensaun mai para investe, intensaun mai para servisu di'ak, intensaun mai para atu pasiar haree ita-nia rai. La'ós ida fali intensaun mai para atu halo krime, halo problema, ida-ne'e tenke filtru di'ak. Para ita trava dehan lae, ó labele mai, ó bele mai, tama. Ita agora livre. Vistu turista agora ne'e ba asesu livre ba ita-nia maluk, membru ASEAN sira, nasaun 10 ne'e, sira tama. Tama mai agora, ita mak tenke filtru sira ho di'ak. Filtru ne'e oinsá, ita presiza kria, ita iha ona, ita sei harii sistema ida bolu naran. Ita agora daudaun ne'e ita prepara sistema bolu naran e-arrival. E-arrival ke ó mai ita la presiza husu nusá, mas sira hatama de'it sira-nia be saida ba ne'e, se sistema ne'ebá ne'e ka sira naran buat ruma iha laran, to'o hanesan sistema ne'e tolak, sira labele hakat.